Signori, buongiorno, Budapest giorno 1 Abbiamo appena lasciato la stanza Ci dirigiamo colazione e poi campo di allenamento del OSC Budapest Ecco la parentesi relativa alla temperatura FANU, SZE, FRIT Soprattutto abituati alle temperature italiche Qui il medio mi dice 11 gradi Ma se ne percepiscono bene al di sotto Lo potete notare dall'abbigliamento My house in Budapest, my hidden treasure chest Golden grand piano, my beauty focus ne o u Oh, you, oh adivido My acres of a land, I've achieved It may be hard for you to stop and believe Per essere una colazione ungherese voto molto alto al caffè Sembrava di essere un'Italia meridionale E penso che abbia reso l'idea E anche discreto il cornetto muffin Che mi sono mangiato poi ovviamente all'interno 5 o 6 italiani e la cameriera che parlava italiano Forse è meglio di me Nel frattempo giro l'inquadratura Altra importante considerazione Non so se per il freddo o per l'orario Considerando che sono le 8 passate da pochi minuti Ma non c'è nessuno per strada Davvero solo pochissimi studenti E gente che probabilmente va ad aprire negozi Ma persone che girano per strada Tranquille, non c'è caos Che belle sensazioni Baby, if you owe me Then all of this will go away Give me one good reason Why I should never make a change Baby, if you owe me Then all of this will go away Aggiornamento rapido su la situazione Ho preso un tram che mi ha portato dalla parte di Buddha Dove si allena l'OSC I ragazzi sono in palestra Quindi avendo un po' di tempo a disposizione Ho preferito scendere prima E farmi un giretto a piedi Un po' per deformazione del camminatore E quindi sono in giro Vedete questa zona Un pochino deserta La parte vecchia della città di Budapest Infatti sto camminando tra casolari Anche Le specie di Piccole Zone in costruzione Ci siamo quasi Una volta che arrivo al centro Vi mostro un po' Vi mostro un po' com'è La parte vecchia della città di Budapest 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 Sì Oh boy You know, I know you're making up the truth Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult Don't worry just because I need to leave Don't mean I'm sick of us, of you and me I'm just not good at showing sympathy Give me a break I'm not angry anymore, just a little bit let down I'm not angry anymore, just a little upset now Cause I wanna be better than I was before But I can't do it if we don't But you're not angry anymore, just a little bit let down I love the way you look me in the eyes When you joke up, I can't apologize Cause you are too afraid to hurt your pride I guess you were just so misunderstood You know I'm never truly gone for good If I could look inside your brain, you know I would You know I would I'm not angry anymore, just a little bit let down I'm not angry anymore, just a little upset now Cause I wanna be better than I was before But I can't do it if we don't But you're not angry anymore, just a little bit let down I'm not angry anymore, just a little bit let down I'm not angry anymore, just a little upset now I'm just a little upset now Cause I wanna be better than I was before But I can't do it if we don't But you're not angry anymore, just a little bit let down I'm not angry anymore, just a little bit let down I'm not angry anymore, just a little bit let down Ragazzi che dire, abbiamo appena finito l'allenamento Presso la sede dell'OSC Davvero tanti bei contenuti Spero che vi siano piaciuti Tante belle cose che nella vallanuto moderna Possono solo stimolare e motivare determinate conoscenze Adesso ci andiamo a fare un po' di relax per la city E poi ci rivediamo nel pomeriggio Brotta belle cose che che è stato E poi ci sono un po' di relax per la city La città è stata la città La città è stata la città La città è stata la città Questa è stata la città Questa è stata la città Grazie.